Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTube friendnan. Nan bon bini na otro video ku nos a prepará interesante. Esaki ta un video spesial, laga nos bis'é pa nos damanan, pasobra nos ta bai papia. Nos a papia hopi di kiste, kanser na pechu, pero tin hopi kosnan ku nos tin ku para ketu riba dje ku ta prevení. Anto un di nan sigur ta ora nos ta skohe pa kumpra un bea Priziel, ke men ta hopi importante anda ku nos bisa esaki tambe si nan kòrda pa nos suskribí riba e página, kòrda bon shon nan página pa hendenan ku ta riba Facebook, so kòrda bon nos ta bisa tambe nos hendenan ku ta riba e página Greg page Friend Greg Martes por ta nos ta bai sigui transmití, e trabou ta hopi pa ku e páginanan i nos ta rekomendá semper manera semper e e YouTube page pa nos suskribí, kompartí shonan hopi importante kòrda like e page anto e parti importante pa suskribí pa nos sigui haña nos videonan, nos serinan, esaki sin ta bai ta un video di seri, pero nos ta bai trata esaki pasobra ta hopi importante, nos ta bisa pa damanan, pero tambe pa nos kabayeronan ta hopi importante pasobra nan sa esnan ku tiki kurashi ei ku ke bai kumpra un bea pa un dama, nan kasá, nan frei, nan konkubina. En todo kaso, shownan, Esaki ta importante pa nos tin saber pasobra tin bia tin e parti di tela, tin e foam, e reyeno, tin bia nos ta cumpra no ta tur hende por cumpra caro, no ta tur bia caro ta bon tampoco, pero e importante ta pa nos sa si de structura de pecho pa nos por haña scoge e bea cu nos ta bay ban bisa scoge e ora nos sa e motibonan principal ku nos ta bai skohe e bea, anto e ora ei nos por wak ta kon nos ta bai hasi ku e eskoho. Pero un kos mas importante promé ke esei ta nos ta bai trat'é den kòrtiku, so esaki no ta un video dirèk relashoná ku e parti ku nos ta bai papia di pechu mes, pero esaki ta mas tantu relatá na kuido, tambe na ban bisa prevencion. Pero si nos wak bon e structura dje pecho, e tehido dje pecho, nos pecho ta consisti di 90% vet cu vocht. Hopi importante pa nos sa esaki. Tambe e pecho ta consisti di glandulanan mamario. Ki ta glandulanan mamario? Glandulanan cu ta ser activa ora cu e dama tin bay mamanta, duna yu pecho. E glándulanan linfátiko tambe ta importante, esaki ta mas importante relashoná ku e tópiko, paso glándulanan linfátiko ta e glándulanan ku ta saka tóksiko fo'i dje pechu, tóksiko ta konan ku pa hasi e pechu daño, netamente ta eseinan nos kier bai papia mas tantu di dje. Tambe importante pa sa e pa komprondé siguiente temanan tambe nos ta bai trata nan despues no den esaki kiko ta kiste. Anto importancia di samina pecha idea principal ta pa nos sa ban bisa mas tanto di e topiconan aki pa principalmente prevencion pero tambe pa evita laga modo di bisa asina e amputacion cu hopi damanan ta kitando un pecho dos pecho etcetera nos ta bay trata esaki tambe shona nos tin wak pasobra ora nos papia di amputacion. E pechu mester a pasa den diferente fase promé. Paso pechu por retené vògt ku por bira maligno despues pasobra e no ta sali fe di e pechu ta meskos ku un awa ku ta keda putri. E pechu por tin kalsifikashon ke mester a kria kalsio, esei tambe nos haña hopi ku nos a kontrolá riba tèstnan ku nos a yega mira. E blokeo linfátiko, un bek nos ta bai pone mas enfoke pasobra esaki ta mas relevante na e eskohe di Braziel, BA. Anto tambe ora ku e blokeo linfátikonan aki ta blokiá, nan ta nan ta akumulá tóksiko, asides, den e pechu, p'esei nos por haña kiste ku por ta maligno òf benigno te asta ku por bai bira kanser, pero no nesesariamente. Awor, komo e tema ta un funshon korekto di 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 funshon di BA, e BA mester ta sostené pechunan adekuadamente Paso no ta pa moda so of pa keda sexy of p'e bai ku un bistí, esei ta momentáneo. Ora nos ta bai un par di ora sierto kaminda esei ta ok, ta importá. Esei ta ta pasahero. Pero si nos ta bai us'ele par'e pa trabou, mas tantu diario, pa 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 bo ta mas den públiko etcetera. E ta importante tambe pa e ta sostené pechu parti abou ke men pa karga e pechunan di parti abou pasobra ta esei básikamente un bea tin ku hasi. Anto tambe otro punto ta pa repartí e peso di e pechunan adekuadamente, kada banda mes kantidat ke mero nos pase e mester ta sinti kómodo, anto e ta evitá pa e kueru tambe no rèk. Pasobra esaki tambe ta dependé na diferente tamaño peso. Por ehempel, peso por bin si e glándulanan linfátiko ta blòkiá òf temporada di menstruashon, e dama por sinti ku e pechunan ta mas pisá. Otro punto tambe ta pa mantené posishon korekto di e pechunan ke men di sea ke men di ban bisa as dilanti anto ariba. Aparte di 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 karga e pesonan nèt p'e keda adekuá parti abou. E mester keda mantené e pechunan na nan postura. Esaki nos por bisa postura natural, ke men mester ta dilanti, un tiki ariba, pa e por keda nèt na su lugá na modo di bisa. Esaki ta pa bon sirkulashon, ante ta nutri e e pechu ku sanger fresku, pasobra ora bon e sanger tin ku pasa bon den e pechu pa nutri sierto kasonan pa evitá desaroyo di posturanan doblá. Sea ora nos ta sinta, ora nos ta kana, ora nos ta para, pa nos pa kana mas règt, no? Nos tin ku wak kon e ta sinti. Ta dis bai kumpra bisti, anto ta kla. Ke men di e esaki, tur esakinan nos tin ku pone nan huntu, kòrda bon? Anto pa evitá ku peso di e pechunan ta ser kargá tambe p'e parti di skoudernan, Prinsipalmente pa damanan ku tin pechu un tiki mas volúmen, ante pechunan tin ora ta bira pisá manera nos a bisa, sea ora di di menstruashon òf tambe ora di ke linfanan ta blòkiá, esei ta hopi bia bia ta pèrta bo e brasa, ante ta stroba e líkido di sirkulá den e pechu. Ke men di e bea mester ta bon tambe pa aliviá dolónan promé ku durante periodo menstruashon, esei tambe ta bon pa nos wak dikon nan ta hasi doló, dikon nan ta yena. So, prinsipalmente ta kambio hormonal, pero tin bia tin defisiensia di vitamina, mineral, ke eseinan nos bai den e topiko i den e video aki. Pero tambe esei ta yuda e ori pa retené ménos líkido entre e tehidonan. Si e pechu ta na su lugá, anto e bea no ta pèrta sierto puntonan, prinsipalmente bo e brasa ta kaminda e glándulanan, e klirnan linfátiko ta. Anto, si nos wak bon tambe, ora e ta mihó sostené tambe den periodo di hasta ora nos ta bisa embaraso, pasobra esei tambe huntu ku e menstruashon ta kasi mes similar, kambionan ku desaroyonan di pechu ta bai kambia outomátikamente, lo kuminsá, anto e pechu ta bai kuminsá yena. Ke men, einan nos ta wak no, ora di fiesta, ora di di moda, ora di sèksi ta un tipo di bea, ora di menstruashon por ta nos mester tin otro tipo. Ora ku nos ta bai den kasonan di embaraso, ta otro adaptashon i nan nos ta mira kon e asuntu aki ta, ku nos no por keda bisti e mesun den mesun temporada òf nos mester ahust'é. P'esei e ta ahustá tambe. Pa hende nan na estado den tur esei e pechu por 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 kuminsá lèk den den sierto periodo. Ke mi posishon korekto ta hopi importante, tambe ta nesesario pa e bea ta bon tambe despues di hendenan ku ta bai hasi un operashon pa sostené e pechu, depende ki operashon nos hasi, pa evitá moveshon, no ke pechu ta move bai bin muchu, pa e herida kura sera mas lié, tambe ta otro otro motibu. Tambe ora e pechu tin ku move hopi, ke men di situashonnan kaminda e pechu tin ku move hopi. Tin hende nan trabou ta di laba paña òf sak lanta, e pechu tin ku move, no? Anto ta bon pa nos tin un bon bea. Por ehèmpel tambe ora nos ta hasi ehersisio, kisas ta otro tipo di bea. Ora nos ta bai kana, ora nos ta bai jòg, bula kabuya, tin hopi ehersisionan aeróbiko, ta ehersisionan ku bo tin ku bula hopi, taibo ku tipo di kosnan asina. Den e kasonan ei ta bon pa nos usa un bra, loke ku nan ta usa un bra, nos no pone bra den e. Potretnan ku nos ta laga pasa ei. Pero tur esakinan, chonan, tur e informashonnan aki ta pa yuda e pechunan keda firme, evitá ku nan ta kologá, ku nan ta bai kai, ku nan ta bai deformá, ku nan ta bai bira slap, anto tambe ku nan ta bai haña stretch mark, estria. Ke men di hopi importante. Esei tambe ta bon pa nos hunta vitamina E. No kòrda bo no krema ku vitamina E aden. Pero nos ta bay a wak si nos ta haña vitamina E puru pa nos por usa den un caso snegik pa evita stretch marks, no. Tur esakinan shownan ta yuda tambe pa un miho microcirculacion. Ora nos bisa microcirculacion ta circulacion cu tin cu alimenta profundo den e tehido di e pechunan pa nan haña kòrda bo nos a bisa vitamina, mineral, anto tambe pa nan move e sistema linfátiko. Sho nan sistema linfátiko ta un sistema manera un ami ta me bèrpè dje kurpa pasobra e ta saka hopi shushi. Ke men di esei ta un limpiesa natural ke pechunan mester tin. Pasobra nos tin ku wak no ora un bea ta pasin nan ta subi di peso. Anto nan no ta cambia e cup of cambia e BA of pon tiene nan ta pone un pida las patras. Paso ki ta pasa un dado momento e e BA no mester cuminsa primi bou di e brasa anto tambe e no mester ta primi e pecho. Principalmente bou e brasa tiene nan bo ta mira hasta e cuero ta cuminsa bira un tiki scur ta indicacion ke ta primi mucho nan anto tin mal circulacion. Mal sirkulashon shonnan ta duna un kondishon kama hipoksia. Hipoksia ta ora ku e tehidonan ta bai pèrdè oksígeno, anto ta bai krea ambiente pa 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 kanser forma sigur. Nos ta bai trata, mi ta kere pa nos no bai muchu largu, Nos ta bai trata tambe algun punto di prevencion por ta den e parti di e kiste, pasobra tin e parti di balein tambe cu nos ta trata, balein ta carga e pechu pero e por laga e pechu si no e ta pisa, e ta para circulacion, anto tin puntonan di balein cu ta primi net riba cierto canalnan di energia tambe, si nos ta trata nan den ciencia medicinal chines. Ke men di nos por haña e ora ei ku eseinan ta bai trese blokeo riba kanalnan di energia ku ta trese otro problema ku nos no ta bai pensa mes ku por ta ta un bea ta hasi esei. So nan esaki ta ta un un parti anto di info. Laga nos heme introdukshon pasobra nos ta bai trata e parti di kiste kontra kontrolá pechu tambe. Kòrda suskribí so nan suskribí ta hopi importante riba e parti di YouTube pa nos haña. Anto e channel tambe nos ta pone link tambe di e channel Pa nos ta riba e app. Tambe nos por bai wak den e video. So nos ta spera ku e informashonnan aki a yuda prinsipalmente nos damanan. Kòrda bo un kabayero no keda atras, wak pa bo tin e informashonnan aki i te próksimo Prevenshon Real.